Nou bilten nouvel pour sa Zedi le 23 Zilyet, bonswar. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, i annan gouvernman ki anons desizyon pour vann son par dan Seychelles Commercial Bank. Apartir minwi tanto, pri benzin ek dyezel pou mont par 2 roupi pour permet SEYPEC rekiper en pe larzan kot ki'n sibvansyonn pri akoz lager dan Golf. SEYPEC in met an senn en senaryo lo Praslin kot enn son kanmiyon pe pran dife pour vwar ki mannyer bann diferan lazans responsab i reakte pour met sa sitiasyon anba kontrol. Touzour dan bilten tanto, i annan direkter bann diferan lekol primer, segonder e sant profesyonnel ki'n resevwar plis konpetans pour pli byen zer e diriz zot lekol. SRC ek Minister Finans in donn en mizazour lo progre ki pe ganny fer dan lenplimantasyon proze sistenm invoice elektronik ki pou ede ranmas otan taks biznes ki devret. Aprezan, vwar bann detay sa bilten. Gouvernman pe konmans demars pour vann son 60% par dan Labank Komersyal Sesel. Se Minis responsab pour Finans, Pierre Laporte, ki'n fer sa lanons dan en konferans lapres apremidi. In dir ki sa i en desizyon stratezik e i azoute ki sa a ed sa labank kapab fer bann tranzaksyon finansyel enternasyonal. Minis Laporte in osi dir ki lentere travayer in ganny pran an kont dan sa desizyon. Sa desizyon i vin dan konteks refleksyon, sa ki nou apel, dizon, reorganizasyon bann enstitisyon piblik e rezon fondamantal ki gouvernman deside fer sa vant, se akoz sa labank, menm si diran bann lannen, in fer se progre, in evolye, i ti konmans avek Postal Bank, in vin Savings Bank, in vin Seychelles Commercial Bank. Toutfwa, labank in kontinyelman fer fas avek serten defi ki retard son devlopman konman enstitisyon, e nou pa pe war dan kourt a mwayen term en sanzman materyel dan sa lenstitisyon. Par egzanp, ozordi Seychelles Commercial Bank i pa kapab fer transfer larzan aletranze, akoz i napa sa ki nou apel correspondent banking relasyon, setadir ler ou transfer larzan Lanmerik, i annan en labank ki hold dolar laba, ki travay ek ou pour fer tou tranzaksyon an dolar. I annan, ler ou pe transfer Lerop, i annan en labank Lerop ki i konman ou korespondan, ki travay avek ou pour transfer larzan. Diran bann lannen ki'n pase, Commercial Bank i pa'n kapab annan en relasyon korespondan pour fer sa bann transfer. Desizyon ki kabinet in pran se ki an negosyasyon ki pou antre ladan avek en aster potansyel, i pou bezwen prezerv well-being, welfare bann staff. Swa zot pou bezwen donn nou lasirans pour gard swa tou staff, swa la gran mazorite staff, ouswa bann staff ki bezwen ganny, dizon, fer redundant. Si i annan ki okenn konpansasyon i reflekte, i akseptab pour gouvernman, i akseptab pour staff ek management sa labank. Si demen nou, dan nou demars, swa nou pa ganny en partner ki pare pour satisfer kondisyon ki nou pe mete konsernan staff, nou prefere pa vann. Menm si ou'n dir petet ou pe al regard, ou pe al regarde lekel petet ki pli bon. Si zot deza annan en lizye lo enn deza, lekel li petet, lokal, enternasyonal, petet en melanz. Nou annan apepre trwa, kat, maybe trwa envestiser potansyel ki'n ekri nou pour demann nou, ki eksprim lentere. Selman sa i pa sanz nanryen pour nou, akoz nou ti'n kapab dir wi pour le moman, e nou, nou'n prefere, annefe nou dir bann envestiser, pour le moman, i annan en prosesis ki pe ganny fer, kabinet in aprouve, sa prosesis ki mon'n dekrir avan, i bezwen ganny fer. Apre la, nou ava pret, nou pou fer en formal request for proposal. Nou napa lizye lo personn. Nou annan lizye sa ki nou'n war lo papye ki'n ekri nou dan email. Nou napa en preferans pour ozordi pour personn. Akoz parey mon'n dir ou, nou pa konnen si sa ki'n ekri nou i bon ou pa bon, akoz nou menm nou pankor fer due diligence lo zot. Nou pa konnen si i annan lezot pli bon ki pou vini. E nou, nou anvi the best pour sa labank. So, wi, i annan serten lapros. Mon pa kapab dir ou okenn non akoz sa i en laspe konfidansyel. Selman, eski nou annan lizye lo okenn dimoun? Non. Nou annan apepre 46 000 customer. Letan ou konpar li avek lezot labank, kekfwa i enn pli o. Me selman ou regarde ki vre, sa CBR kekfwa ti donn nou en pe limitasyon. Par egzanp, ozordi, letan nou aprouv bann loan pour bann sort of tourism, bann sekter touris, ou vwar ki akoz kekfwa zot pa pe kapab, nou napa sa bout CBR, zot bezwen annan en lot kont avek en lot labank akoz pour zot kapab kolekte reveni, me tandis zot in pran loan avek nou. Be demen, letan ou pran ou CBR, zot kapab fer toulede avek nou, ouswa bann lezot prodwi. Nou regard nou bann prodwi ki nou pe fer piblik ozordi, i vreman konpetitiv, e menm en keksoz ki nou'n mete lo board, se turnaround time. Savedir, si en dimoun pe vin pran en loan, ki kantite letan nou pran pour nou kapab donn zot sa loan. Me lo la, nou'n vwar ki nou vreman konpetitiv. So, be selman kote ou ale the next level. Me en lot keksoz osi ki nou'n diskite, se ki mannyer nou reasir nou customer ki menm si ozordi nou pe vann sa 60 poursan, gouvernman pe met son lentansyon pour vann sa 60 poursan, labank i reste parey pour donn zot sa servis e pour donn zot sa servis ki toultan in la avek nou bann staff e osi senior management. So nou le reasir zot ki demen napa sanzman ki pe arive, sa servis pou la. E pour nou, next phase, letan pandan sa next phase of development, nou strategic partner, nou kapab donn zot plis servis dan lefitir. Parey in anonse, gouvernman i annan 60 poursan par dan Labank Komersyal e larestan 40 lezot poursan par i pour bann endividi e lakonpannyen, tel ki fon pansyon ki annan kont avek Labank Komersyal. E avan konferans lapres, Minis Laporte ansanm avek Chairman Board Seychelles Commercial Bank, Sekreter Deta Patrick Payet e Sef Egzekitif sa labank, Annie Vidot, ti zwenn avek bann travayer pour enform zot desizyon ki gouvernman in pran. In annan gran laliny kot bann stasyon petrol apremidi swivan lanons ki pri benzin ek dyezel pe monte par 2 roupi apartir minwi tanto. Sa desizyon i swiv laprouvasyon Konsey Minis pour en kad ki a permet SEYPEC pour dousman rekiper larzan zot in sibvansyonn pri pandan en sitiasyon dirzans tel ki sa sitiasyon lager Mwayen Oryan. Sa desizyon i annan pour bi ranforsi soutenabilite finansyel SEYPEC, sovgard sekirite karbiran dan pei e prezerv kapasite sa lakonpannyen pour mentenir stok karbiran parmi lezot. Swivan lanons sa logmantasyon dan pri karbiran, SBC in apros plizyer dimoun, me tre pe ki nou le koze. Mon krwar li drol, me pa en sirpriz akoz vi sa lager pe kontinyen dan Golf e vin pli entans, so mon ti ekspekte pour dir, nou napa en gro lekonomi, so ekspekte pour dir definitivman benzin, I mean, lesans, lenerzi bezwen mont en pe. So mon swete pa plis ki sa, Bondye a bless ki sa lager i ava terminen, ki swa retourn normal. Mon lopinyon, mon bezwen roule, mon pou bezwen aksepte pey sa 2 roupi, me selman i for pour nou met 2 roupi par lao. Akoz si mon aksepte 600, mon bezwen met 800 la. Mon roul mon semenn. Gro dekalaz dan mon biznes. Mon kapab fer. Monte, lager deor, a de zans pe zis bonbard kanmarad, prospekte. Reperkisyon i mor lo nou. Nou ti ekspekte, sa i an deor kontrol pei, i antyerman kontrol lo sa lager ki pe arive deor. Nou napa nanryen pour nou kapab kritik gouvernman and all, so mwan mon pe zis met mon fuel ki mon abitye refuel, mon pa pe fer okenn panic refueling dan sa ka. Pandan en konferans lapres bomaten State House, Sef Egzekitif SEYPEC, Adrian Mondon, in prezant bann sif ki montre pri ki konsomater i devret pe peye e pri pli ba ki SEYPEC pe sarze. Nou pri aktyel lo laponp ozordi, lo Mahé, i 23 roupi 19. OK? Sa pri reel, sa kargo ki nou pe servi la, i 34 roupi 69. Sa i anmenn en diferans 11 roupi 50 sou. OK? As from midnight, tanto, nou pou annan en ogmantasyon 2 roupi lo sa pri, e nou pou war pri gazoil lo bann petrol stations e lo bann marine refueling stations parey Gondwana, Marine Charter, Taylor Smith, e bann pour SEYPEC osi, pri gazoil pou monte pou vin 25 roupi 19. Pri dyezel lo Praslin ek La Digue pa pou monte, i pou reste 24 roupi 19 sou. Ti annan en desizyon by gouvernman, dernyen fwa ki nou ti fer logmantasyon, nou pa ti fer logmantasyon lo Praslin avek La Digue. OK? Sa voyaz nou pou annan en logmantasyon 2 roupi, me selman son pri pou still reste 1 roupi mwens. Touzour konsernan dyezel, pri an gro ki lotel, biznes e lezot antite i aste pou osi monte par 2 roupi. Wholesale dyezel i enkli bann lotel, bann konpannyen konstriksyon, IDC, Land Marine, e bann lezot entities gouvernman, such as SFA, SPA, UCPS, en lot konpannyen konstriksyon ankor. Li son pri aktyel la, pour dyezel, i 22 roupi 84 sou. Son pri reel i 34 roupi 34. Ankor en diferans 11 roupi 50. Pri dyezel pour PUC reste parey, me pou annan sa logmantasyon 2 roupi pour SPTC. Lo kote benzin, sa logmantasyon 2 roupi pou aplik pour tou le trwa zil, Mahé, Praslin ek La Digue. Benzin pour le moman li, lo laponp Mahé, son pri i 22 roupi 68. Son vre pri i 25 roupi 70. Nou annan en diferans 3 roupi 2 sou. Nou pou fer monte 2 roupi lo sa pri, ki enkli bann petrol station e bann marine refueling station parey mon'n mansyonnen avan. So nouvo pri Mogas lo petrol station and marine refueling station i 24 roupi 68. OK, Mogas osi, parey dyezel, dernyen fwa nou ti fer logmantasyon, nou pa ti ogmante lo Inner Islands. So, son diferans li i 1 roupi 50 between Mahé and Praslin. So, Praslin, son pri aktyel la i 21 roupi 18, en diferans 4 roupi 52 avek pri reel, e nou pou met ankor 2 roupi lo la, e i pou mont 23 roupi 18 pour Praslin avek La Digue. E parey pour dyezel, sa logmantasyon 2 roupi lo pri benzin i osi aplik pour bann lotel e lendistri ki aste an gro. Msye Mondon in note ki 5 mwan dan sa kriz Mwayen Oryan, pri i ankor mwens ki kriz an 2022, sa lager ant Larisi ek Ikrenn. E lo nivo mondyal, pri delwil brit in ariv 100 dolar en barik, sa pour premye fwa depi Me. Sa logmantasyon i an rezilta konfli ki pe ogmante dan Mwayen Oryan, ki'n fer ki pri delwil brit in mont par plis ki 6% ozordi. Pri delwil lo nivo mondyal ti pe konmans desann apre en seselfe tanporer ant Letazini ek Iran. Me sa seselfe in aprezan kase. Konsey Minis in osi aprouv prozedlwa pour etabli en lazans devlopman lagrikiltir e en lazans biosekirite Sesel. Vis Prezidan Sebastien Pillay i dir sa premye lazans pou diriz devlopman lagrikiltir e siport fermye, tandis ki sa dezyenm pou ranforsi biosekirite nasyonal pour protez pei kont pes, maladi e bann lespes anvaisan. Premyerman, the Seychelles Agriculture Development Agency, ou bezwen annan en lazans nasyonal ki pran kordinasyon devlopman lagrikiltir. Akoz sa kordinasyon devlopman, i vin lo bann inputs ki ou bezwen mete dan lagrikiltir pour ganny output. Ou pa kapab pran tou met dan en policy organization and then prezan policy pran lavantaz lo input. So dimoun i asize fer meeting pour fer policy, be fermye napa semen, fermye napa labatwar, fermye napa isi, fermye napa laba. Ou pa kapab kontinyen koumsa. Ou bezwen sanze sa. Ou bezwen annan direct input ki ganny mete. Prezan se sa menm devlopman endividyel e lepanouisman teknolozi dan lagrikiltir, me pli enportan, devlopman human capacity. Sa ki pou kapab fer li fer. So se pour sa rezon ki sa lazans in ganny fer. So restriktirasyon, ti deza annan en Seychelles Agriculture Agency. Lepwen sete renouvle li, improve li, me pa ferm li net and then met tou keksoz anba lentegrasyon policy, akoz se sa ki en departman gouvernman i ete. Departman gouvernman i ete the policy arm, not the executing arm. Ler ou annan bann sirkonstans kot ou bezwen delivre pour en sekter ki kle. E prezan ou perdi, nou'n perdi en kantite momentum dan lagrikiltir. E nou bezwen catch up. So pour nou catch up, nou bezwen annan en dedication in terms of ki mannyer nou pou anmenn en lentervansyon targete, spesifik pour devlop sekter lagrikiltir. An se ki konsern Biosecurity Agency Seychelles, i pa biodiversite, i konsern biosecurity. I de diferan keksoz sa. Now, biosecurity li, son rol se pour protez labita, protez sitwayen, protez tou dimoun kont bann keksoz ki antre, pour li enn, pour li pa vin en public health risk pour nou, premyerman, enn. Dezyenmman, me pour li protez nou natural fauna, e nou fek koz lo lalwa ki vin lo wildlife, et cetera. Konpran? Sa i son rol. Be nou ti napa en Biosecurity Agency avan nou. Nou ti'n entegre li anba en lalwa, anba Animal Plant and Control Act, et cetera. So, sa lalwa ti kree sa lazans anba la. La nou pe kree sa lazans as a proper agency. E nou pou retourn lo lezot desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont Vandredi le 17, Lendi le 20 e yer dan en prosen bilten e osi dan News Extra semenn prosenn. Semen Baie Ste Anne Praslin ti bloke bomaten, sa ti akoz SEYPEC ti pe met an senn en senaryo kot enn son kanmiyon ti pe pran dife pour vwar ki mannyer bann diferan lazans responsab i reazir pour met sa sitiasyon anba kontrol. I ti dan 10h20 bomaten ki en kanmiyon SEYPEC sorti lo Zil Eve pe fer larout pour al ver direksyon sant kominoter Baie Ste Anne ti aret zis akote ronpwen Moniman Lespwar. I ti ranpli avek lafimen. 3 minit apre, drayver SEYPEC ti fer konnen sa lensidan. E i ti osi fer sa ki i ti kapab pour anpes sa sitiasyon vin pli grav, antretan ki led i arive. Zis 4 minit apre, bann kanmiyon Lazans Tenny Dife ek Sovtaz ti aprose. Pour zot ek tou dimoun dan zalantour, sa ti en vre lensidan ki ti bezwen ganny adrese a tout vites. Me pour zofisye responsab depo SEYPEC pour Praslin, Marcus Pierre, i ti en senaryo pour vwar reaksyon tou dimoun konsernen an ka en zour en tel lensidan i arive. Annefe, nou swazir sa lokasyon akoz i annan, ler ou pou gete, i annan trwa key entry point, i annan roundabout ki al Grand Anse, enn ki pou al lo kote, pou al lo stasyon Baie Ste Anne, avek enn ki antre Zil Eve. Nou war li en busy area, so nou'n anvi blok li pour gete ki mannyer piblik, SFRSA, lapolis i respond. Senaryo, sete i pe anmenn karbiran pour al delivre, en dife in pran dan son masin ki'n filtre dan kabin, e anmenmtan letan dife in pran, son fuel in ganny spill lo semen. Akoz sa lensidan, trafik ti bezwen aret sirkile ouswa sirkil avek bokou prekosyon anba direksyon gard. E menm bis SPTC ti bezwen fer demitour. Mon war manm piblik in respekte en pe sa scene, kot zot in reste alekar, e lapolis osi in advise dimoun pour bouz pli lwen posib, akoz pa konnen ki evantyalite i kapab arive. Epi nou pe al go back to the table to discuss about SFRSA and the police and SEYPEC. Pour nou pti kominote lo Praslin, mon war zot fer en bon travay. Dan sa senn, zofisye SFRSA ti servi delo pour redwir tanperatir tenk sa kanmiyon SEYPEC e apre servi foam pour anpes loksizenn annan kontak avek sa karbiran pour redwir risk leksplozyon, zis parey zot ti pou'n fer an ka sa ti en vre lensidan. I ti pran anviron 45 minit pour fer sa legzersis. Aprezan, pour en koreksyon dan reportaz lo rapor anyel fon pansyon pour 2025 yer swar, kot nou ti mal enterpret serten bann sif. Nou ti dir ki pour 2025, fon pansyon in fer en pert 40 milyon roupi ler in sorti dan Trade Development Bank, TDB, lannen pase. Me sa pa korek, akoz depi komansman sa lenvestisman an 2014, fon pansyon in fer en profi plis ki 175 milyon roupi zis atraver lavant son bann par dan sa lenstitisyon ki ti'n ariv en lavaler 267 milyon roupi alafen sa tranzaksyon. Fodre note ki dernyen dividann ki in resevwar lannen pase ti lavaler 52 milyon roupi. Sa i fer ki an tou, fon pansyon in sorti avek en profi plis ki 227 milyon roupi, letan lavant in konplete par lao sa sonm inisyal 92 milyon roupi ki ti antre avek dan sa lenvestisman. SBC i demann leskiz pour sa fot. Direkter sorti dan diferan lekol primer, segonder e sant profesyonnel pe partisip dan en retret 2 zour pour anrisi e amelyor zot kapasite konman en dirizan. Sa i anliny avek lobzektif prensipal Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen pour revwar sistenm ledikasyon pour pli byen reponn bann bezwen lasosyete. Pandan sa retret 2 zour, sa group direkter bann diferan lekol Leta pe diskit lo plizyer topik, tel ki konstri en lekol kot gouvernans e rann kont i efektiv, fason pour reste profesyonnel e abilite pour diriz en group endividi pour fer form pli byen, parmi plizyer lezot topik. Sa bann kapasite ki sa group direkter pe gannyen dan sa retret pour osi devlop zot abilite pour pli responsab dan zefor bann lekol Leta pour vin pli otonom. Head teachers pou toultan annan serten lotonomi, me nou bezwen mezir ki kalite lotonomi nou pou donn zot, avek ki kalite preparasyon zot annan pour zot kapab pran sa lotonomi lo en nivo responsab. Desizyon ki en head teacher i kapab pran kot son lekol, dizon an relasyon avek lansennyman, an relasyon avek son bann teachers, ki pa bezwen vin kot minister pour vin demann en permisyon pour li fer li. So, zot pran sa bann desizyon. Nou annan sa ki nou apel en schools division. E sa sistenm, i en sistenm ki lyez avek lekol. So, i en two-way traffic sa. I en kominikasyon ki egziste between nou avek lekol. Ofiramezir ki lekol i annan serten demann sipor from minister, nou donn zot. Pandan seremoni louvertir, ansyen Prezidan Danny Faure, ki ti deza okip pozisyon Minis pour Ledikasyon e ki osi Chairman Board Gouverner Commonwealth of Learning, in fer resorti ki bann direkter i osi kontribye pour transform sistenm ledikasyon. Leadership matters so much. Head teachers are not simply administrators of schools. You are leaders of learning, leaders of people, and leaders of change. The transformation of education in Seychelles will not happen only through policies, infrastructure, or technology. It will happen through the leadership choices made in schools, the professional cultures being built among teachers, and the opportunities created for learners. Minis Pierre in osi fer resorti ki bann nouvo defi ki bann lekol pe fer fas avek ozordi, i vedir ki bann direkter i bezwen osi ranforsi zot konpetans. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in felisit Andy Burnham lo son lapwentman konman nouvo Premye Minis Rwayom Ini. Dan son mesaz, Prezidan Herminie in fer resorti ki Sesel ek Rwayom Ini i zwir en lamitye ki baze lo bann lyen istorik profon e bann lyen dirab. Son mesaz in kontinyen an dizan ki Sesel i apresye sipor ferm ki Rwayom Ini in donn bann pti leta zil ki pe devlope, kot i konsern aksyon klimatik e lendeks vilnerabilite miltidimansyonnel ki annan en lenportans partikilye pour Sesel. In termin son mesaz an dizan ki i annan konfyans ki anba Premye Minis Burnham, sa partenarya solid e dirab ant Sesel ek Rwayom Ini pou kontinyen epanouir. In osi azoute ki i pe esper avek enpasyans pour travay etrwatman avek gouvernman Premye Minis Burnham pour ranfors ankor plis kooperasyon bilateral e fer avanse bann lentere partaze ant le de pei. Komisyon Reveni SRC ek Minister Finans i dir ki zot pe finaliz evalyasyon pour determinen lekel dan sa sis lakonpannyen ki'n met tender ki pou ganny kontra pour enplimant sistenm invoicing elektronik en proze ki ti ganny anonse dan ladres bidze 2026. Lenplimantasyon sa sistenm invoicing elektronik pou ranforsi konformite dan rezim taks. I pou konekte SRC avek bann laboutik e lezot biznes atraver pei ki sipoze pey taks. Komisyoner Zeneral par enterim SCR, Fred Morel, e Sekreter Deta pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Patrick Payet, ti donn en mizazour lo progre ki'n ganny fer ziska la dan lenplimantasyon sa proze. Pour asire ki bann biznes i pey lakantite taks ki zot devret, enkli lakantite VAT ki zot anmase avek kliyan ki aste bann komodite e servis, sa i lobzektif prensipal gouvernman ki dan demars pour enplimant en sistenm invoice elektronik ki pou konekte sa bann biznes direkteman avek Komisyon Reveni, SRC. Parey ou annan bann laboutik ki issue out invoice oubyen en kliyan letan i al dan laboutik, i aste en prodwi, i ganny li en resi, oubyen i annan biznes ki fer biznes ek kanmarad, business to business, kot zot ganny issue out avek en invoice letan zot pe fer bann tranzaksyon avek kanmarad. E sa sistenm i pou konekte sa bann biznes avek SRC atraver internet, kot i pou share sa lenformasyon ki sa tranzaksyon letan i pe ganny fer real time between sa biznes avek sa lot biznes oubyen sa biznes avek sa customer. So, letan i fer sa tranzaksyon dan son sistenm, en kopi sa lenformasyon osi i ganny transmet, ki vin dan database kot SRC. Nou osi tou nou war en pe plis latransparans lo bann tranzaksyon, ki fer ki i improve lo kote compliance. Striktir ozordi ki mannyer i ete, i kapab arive ki annan biznes ki pa pe pey zot fair taks ki sipoze. E nou anvi ki nou minimiz okenn posibilite ki sa bann biznes i kapab fer li. E pour nou, nou rekonnet, i annan bann biznes ki pey, zot kolekte zot taks, par egzanp, dan sirkonstans VAT, e zot pey li avek SRC, me i annan kanmenm i kolekte, i pa pe pey avek SRC. Avek sa sistenm ki nou pe met an plas, nou anvi fer sir ki tou dimoun ki sipoze pey zot taks i peye dapre zot koleksyon ki zot in fer. SS Payet i dir ki sa sistenm i ekspekte anmenn plis larzan dan kof Leta ki i a reenvestir dan son progranm e proze nasyonal ki pou benefisye lepep an zeneral. Letan nou fer en pe nou bann resers, nou'n vwar ki bokou pei ki'n enplimant sa proze, zot in kolekte plis VAT par 5 a 10%. VAT ki nou'n forecast pour sa lannen, nou pe assess li dan milye lannen la. Nou ti pe forecast apepre 3.6 bilyon roupi an term VAT. Sa i enkli tou bann taxpayers ki pey VAT. E osi, nou ekspekte ki pou annan lefe osi lo kote business tax, akoz, par egzanp, si ou kolekte byen reveni anba VAT, value added tax, i pou annan son lenpak lo business tax, e business tax i apepre 2.3 bilyon. Me kekfwa, apepre sa 24 mwan, once ki nou fully enplimant sa proze li menm, ki nou pou vwar son full lenpak. Sa proze sistenm invoice elektronik pe kout anviron 54 milyon roupi. 38 milyon ladan ti'n fini met dan bidze 2026 e larestan pou met dan bidze lannen prosenn. SRC ek Minister Finans i dir ki zot pe finaliz evalyasyon pour determinen lekel dan sa sis lakonpannyen ki'n eksprim lentere letan tender ti lanse an Mars sa lannen ki pou ganny kontra pour enplimant sa sistenm invoice elektronik. Letan nou ti pe rod sa lekspresyon, fer li both lokal avek enternasyonal, akoz lokal pa neseserman ti annan sa bann technical expertise pour bann lakonpannyen partisipe. So, i annan bann lakonpannyen ki'n partisipe ki annan zot reprezantatif lokal e zot baze enternasyonal. Nou'n osi konmans en survey ki nou pe fer avek bann service providers pour sa bann masin ki bann laboutik, bann pti boutikye i servi. Akoz, parey zot konnen, sa sistenm i sipoze konekte SRC avek sa bann diferan laboutik e biznes across Sesel. Nou pe fer sa bann survey avek sa bann service provider pour nou gete zot sistenm ki mannyer i marse, apre zot readiness pour letan sa supplier ki pou implement sa sistenm i siny kontra pour nou kapab annan en pli smooth process pour gete ki mannyer nou fer sa bann koneksyon. Proze i ekspekte pran an total 2 an pour konplete. Selman ki nou anvi fer, nou pou implement li par faz. I annan apepre 50 bann pli gro biznes ki dan retail avek wholesale sector ki pey VAT ki nou pe target zot as the pilot group pour konmans avek. E apre, gradyelman, nou ava implement avek bann lezot biznes. Bann reprezantan sorti dan bann lorganizasyon sosyete sivil pe pran par dan en formasyon pratik premye swen pour 4 zour. Sa formasyon organize anba proze preparasyon pour dezas, lavertisman boner e antisipasyon pour aksyon, e avek bi ranforsi bann konpetans repons dirzans e amelyor rezilyans dan lakominote. Joyce Lalji ek Ibrahim Dodin i parmi en group reprezantan dan diferan lasosyasyon CEPS ki'n pran par dan en formasyon 4 zour lo premye swen. Nou'n aprann en kantite keksoz, bann separe wounds, bann cutting, CPR premyerman, ki nou war ki vreman, vreman enportan. Apre, en pti pe bann shock, bann type of blood group, e akoz ki ou donn disan, e ki ou pou fer dan en sitiasyon ki i annan en aksidan. So, nou pa'n fer li zis pour nou, kanmenm nou fer li pour nou, nou met li an pratik dan lakour, dan landrwa travay, me nou pe met li pour lakominote, pour Sesel antye tou anmenmtan. Depi ki mon'n deza aprann avan, pour vreman grandi mon bagay pour mon kapab ed lakominote, ed lasosyasyon dezabilite, akoz i annan dezabilite ki dan bezwen, arive aksidan. Mwan mon la konman en first aider ki pou kalifye byento, mon pou kapab donn mon premye swen. Apre lasistans lasante vini, e sa kors 4 zour in ed mwan aprann en ta keksoz ki nou pa ti konnen. Sa aktivite ki CEPS in organize an kolaborasyon avek Sosyete Lakrwa Rouz i form parti proze preparasyon pour dezas, lavertisman boner ek antisipasyon pour aksyon. Anba nou proze nou annan senk area of capacity building. Sa i enkli first aid, psychosocial support, shelter management, relief distribution, apre osi raising awareness with the early warning, nou bann early warning system ki nou annan lokalman e menm enternasyonal. So nou pe anvizaze train at least 50 NGOs pour equip zot ek sa bann diferan skills, kot zot pou kapab vin asiste bann stakeholders, par egzanp DRMD, Red Cross li menm e local government, as well as kominote dan lenstans ki annan en dezas. CEPS pe lans en lapel avek bann lorganizasyon non-gouvernmantal ki pa ankor ganny sa sans pour partisip dan sa proze pour pran kontak avek zot. Me nou alafen sa bilten nouvel pour tanto, donk ankor en pti moman, zot a kapab swiv nouvel spor avek Vitana e apre sa meteo. Tandis ki apartir 9 er lo SBC 2, zot a kapab swiv progranm News Extra e parey nou'n dir pli boner, sa progranm pou baze lo lentrodiksyon servis internet Starlink dan pei. Bonn kontinyasyon pour swiv bann progranm lo SBC. Bonswar.